Aberafon unwaith eto ar y drod flan. Di llwyddo dod i cryn dipyn o bwysau ar rygbi gogledd Cymru yn gynnar yn yr ornest yma. Rhyw 20 munud ar y cloc. Hogan, gorfod cario, neb yn rhoi ongl i fe. Jordan Walters yn safle'r mewnwr nawr. Pas hyfryd gan y prop Gwilym Evans i Gregory. Yr engol yn cyfuno. Rhyw 2-4 metr mas ma nhw nawr. Hogan, os gobeith mynd yn llydan. Pas hyfryd gan Cullen i Frankie Jones. Sgôr cyntaf yr ornest i'r ymwelwyr. Aberafan ar y blaen. Rygbi gogledd Cymru nawr ar meddiant. Nôl ar y tu fewn. Mewn i'r 2 ar 20 maen nhw'n mynd. Jones, McBride. Rhaid oedd i fe gario. Dwi'n llwyddo cael y ben glin lawn. Odi, medd Ben Breakspear. Jones. Nelson. Cymru tipyn i lorio fe. Y bel dal ar blat i Tudur Jones. Dion Jones, pas hyfryd, dwylo da sy angen, a bydd Sam Jones yn croesi am gais cyntaf i rygbi gogledd Cymru. Ni'n gyfartal ar trosiad i ddod. Trosiad Billy McBride, y gwahaniaeth rhwng y tîmoedd. Ashton Evans ar bas. Yng nghanol ca, maen nhw'n mynd. Cullen, dwylo da. Gwych i Scott Delnefo. Scott Delnefo yn llygadi'r bwlch ac yn croesi am cracer o gais i Aberafan o'r cymal cyntaf o chwarae. Gwych. Mewn i'r ail hanner felly. 2 gic-osb i Billy McBride sydd wedi dod i rygbi gogledd Cymru nôl ar y blaen. Ashton Evans yn cario. Un ffordd mae'r gwrn yn lico mynd. Ond eto yn cystadlu yn frwd. David Thurskew na wedi troi'r bêl drosto. A os na wbeth i gael y bêl mewn llydan. Williams ar bas i Dion Jones. Penderfynu cicio. Oedd fe'n gallu casglu. Mas o'r drws gefn i Sam Jones. Ail iddo fe. Ail i rygbi gogledd Cymru. Ymestyn i mantes. Aberafon yn trial chwarae. Un yn mas o drafferth fan hyn. Ashton Evans eto'n cael ei ddal. Ar law yn yr awyr o blaid. Rygbi gogledd Cymru. Am y pist, am y cornel, be maen nhw'n neud. Conor Dever yn mynd a'n sydyn. Yr eilydd o fewnwr. Dadlwytho i Harper Chamberlain. Dyma chi gyfle nawr am drydydd cais i rygbi gogledd Cymru. Parry yn cario. Modfeddi yn bryn ma fe. I'r dde os bosib dewn nhw'n ag i'r chwith. Nôl i Harper Chamberlain. A fe'n gwasgu drystodd am y trydydd cais o'r prynhawn i'r gogs. George Roberts ar tafliad. Ni ffindo'i ffordd nôl i rygbi gogledd Cymru. Di bod yr dreigiau. Alan yn doni yn Doncaster wrth gwrs. Dyna'r gwr sy'n mynd i gael y cais pwynt bonus i rygbi gogledd Cymru. Na, mae rhaid i fe dorri'n rhydd. Dever, pas fflat mas i Louis Williams. Dyna'r cais pwynt bonus i rygbi gogledd Cymru. Llwy reoli yn hwyr yn yr ail hanner. Aberafan fel maen nhw wedi bod yn yr ail hanner yma o dan bwysau. Mae rygbi gogledd Cymru yn cystadlu'n gryf dros y bêl. Celt Francis Roberts, dwi'n meddwl yn ennill y gic-gosb, a Dever unwaith eto yn mynd â un sydyn. Delwyn Jones mas ar yr asgell yma, o dwi'n mynd i gael y bêl. McBride y moeni. Ond dwi ddim yn mynd i gael i. Dwylo da sy angen nawr. Williams, Parry i Jones. A dyna'r 5ed cais i rygbi gogledd Cymru. Maen nhw wedi bod yn wych yn yr ail hanner yma. Trosiad McBride yn neud i rygbi gogledd Cymru 39, Aberafan 12. Ac mae'r bwlch i'r Quins yn y 6yd safle nawr lawr i 4 pwynt. A pwy sy'n teithio i Barc Eirias y sadwn yma yn y row nesa? Quins Caerfyrddin.